¿Qué tal, amigos? Mi nombre es Víctor Manuel de Jesús Sánchez Maldonado. Soy estudiante de primer semestre de la carrera de Técnico Superior Universitario en Urgencias Médicas de la Universidad Abierta y a Distancia de México. En esta ocasión vamos a hacer un pequeño video de carácter didáctico que pertenece a la asignatura de Anatomía y Fisiología 1, que es la evidencia de la unidad 3 de la Anatomía y Fisiología del Sistema Cardiovascular. Para empezar, tenemos el corazón, que es un órgano hueco ubicado en el centro del tórax, flanqueado por los dos pulmones y inclinado un poquito hacia la izquierda. Este corazón consta de 4 cavidades: una aurícula con su ventrículo derecho, que es el que se encarga de la circulación menor y es el que transporta la sangre desoxigenada hacia los pulmones para que se oxigene y pase por el aurículo y ventrículo del lado izquierdo, que es la que bombea la sangre rica en nutrientes y oxígeno a todas las células y los tejidos del cuerpo. Tenemos que su tamaño, en unas literaturas marcan que es del tamaño del puño del individuo, pero en otras nos dice que es de acuerdo a la edad, al sexo, a la estatura del individuo y a la grasa epicárdica que contiene él. En realidad es del estado nutricional en que se encuentra nuestro paciente. En unas literaturas también hemos visto que el peso promedio del corazón es de 270 gramos en varones y 250 en mujeres, pero en las literaturas actuales que hemos revisado tenemos que el corazón pesa 325 gramos en el hombre y 275 gramos en la mujer. También vamos a ver en este video los focos de auscultación. Como ustedes pueden ver, en nuestro paciente vamos a ubicar la línea media del cuerpo, la línea media, que divide el cuerpo en derecha y en izquierda. Del lado derecho tenemos, en el segundo espacio intercostal, el foco de auscultación aórtico. Enfrente de él, en el segundo espacio intercostal, pero del lado izquierdo, tenemos el foco de auscultación pulmonar. Posteriormente tenemos el tercer foco de auscultación, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal, que se llama foco de auscultación tricuspideo. El cuarto foco es el mitral y se encuentra en el quinto espacio intercostal, pero no de la línea paraesternal, sino de la línea media clavicular. Y por último tenemos el foco ERB o ERF. Este foco se encuentra en el tercer espacio intercostal de la línea paraesternal. Tenemos que este foco es un foco accesorio, porque no es específico, pero nos sirve para auscultar el segundo ruido cardíaco. Para auscultar nosotros vamos a tener que utilizar un estetoscopio con su diafragma, campana, vástago, tubos y olivas. Vamos a ver que vamos a poner en el primer foco de auscultación, vamos a hacer el segundo, el tercero, el cuarto, pero como el cuarto es de una frecuencia más baja, vamos a utilizar la campana. Vamos a voltear el estetoscopio, vamos a voltearla acá y vamos a escucharlo. Y por último vamos a escuchar el foco de auscultación ERB, que se encuentra acá. En realidad, en unos libros nos marcan que es importante el orden, pero en otros nos recomiendan los médicos con su experiencia, nos dicen que no tanto es el orden, sino que hay que auscultar todos los focos, no nada más uno o dos, sino todos. La auscultación debe de ser despacio, concentrarse para poder escuchar, ponerse del lado derecho del paciente y realizar auscultar uno a uno los focos. Muchas gracias. En conclusión, tenemos que en realidad son dos focos de auscultación: los focos de la base y los focos de la punta. Los focos de la base tenemos que son el aórtico, el foco aórtico, el pulmonar y el ERF. Y los de la punta van a ser el mitral y el tricuspideo. Eso es todo, gracias.